Ya o chwng social media o je nukmo chini Purbo Raipara 64 nong vote kendro ni keha Prokarai para o joining, BJP ni joining program chwng khnao. Abo khnamani loge loge bo chwng phai sok phaiha tini o je BJP Tipra Motha khenai chini aro koyek jona tongo kwrwi ya. Hwnkhe aro o bibinno rajniti khenai CPM khenai tongo. Abo borok no romphre tibiye tini field tibiye boni meeting bo saya mani khiye. Tini robo joining program rok, mitha joining program kherimano chwng abono sning yo. Hwnkhe bobishoto biskango chini bo 64 nong vote kendro o BJP rok jemon kelenkari kheye, tini mitha prochar kheye, tini borokno chini je Tipra Motha khenai rokno abo din khe philye joining kherini tongtho. Jodi se abo din khe jodi se joining borok mitha joining kherini hinkhe chwng Tipra Motha wngnai rok keha pha achuk tongya, biskango chwng onek yapri ktor senai abo o chwng nahi tongya. Hinkhe tei kokma sao je chini oro Purbo Raipara, Isan Chandra Para, tinta ward la singye keha booth committee khamo tongo. Hinkhe aboni bising ding chwng keha Isan Chandra o, aro o chwng joining program biskango kheni hiye chini thingyo prochar chwng chini Tipra Mothani bisingo onek jon CPM khenai rok borok phaini hin tongo. Hinkhe abono khnaye borok kri saoye tini mitha chini borokno sokhlai tnangye chini se dol bango hin phano anma borok philye ara wngkhain de rang bai de na lup je kuno lup phunukye borok tini miya o thangnai 1 tarik 8 mas 2022 o keha ro o joining program khe reha borok. Hinkhe abo din khe jemon biskango ta khe tho. Biskango jodi se abo din khe kheya hinkhe chwng chini tip de rang bai de na lup je kuno lup phunukye borok tini miya o thangnai 1 tarik 8 mas 2022 o keha ro o joining program khe reha borok. Hinkhe abo din khe jemon biskango ta khe tho. Biskango jodi se abo din khe kheya hinkhe chwng chini Tipra Mothani bisingo chwng achukye tongya. Chwng biskango chwng tor yapri senai ba abono mwthakni chwng sresta khenai. Hinkhe abo din mano mwthakni wngtho borok pho. Hinkhe jemon abo din mano mwthakye totally mwthaknai wngtho. Abono mwthakya khe chwng thir khe achuk tongya. Hinkhe joto press media te jotono hambai. Hinkhe chini borok pho bibinno je tao politics khe tongnai rok, BJP rok satok pitok khe tongo, field ni tongo, abono sotorko tong sadi. Chwng biskang Bidhan Sabha te village committee no nahiye te 3 mas, 3 mas se tongsio. Aboni bisingo BJP sorkar sao je bo rinai, hinkhe abo rimaya 4.5 bosor, 5 bosor ontor, 5 bosor wngtha. 5 bosor kanaiha abono chwng tao se rimaya wng tongkhe te 3 mas bai borok mano rinai. Village committee election ni declare ri thangkhe bab totally boddo wng thanai. Hinkhe aborok wng se rinai, rinai, rinai. Ari khomata tongkhe ba sorkar tongle ridi 4.5 bosor, 5 bosor kanai wngtha ridi. Aphu se rimaya tao se rinai. Tao khe mtwi ning koi pa. Aboni bagwi mitha prochar kheye cylinder rini tongtho, joining rini tongtho, jotono kok chaye aini kok orono larha, Bubagra ayuk loktho, Tipra Motha ayuk loktho, hambai. Phaide, phaide, bo meeting hin khe meeting khe chwng khe meeting khaiya hana. Khe borok join khe, join khe borok chwngno tha, bo meeting bo siya te chwngno. Ang kok la sa jano ha. Motha meeting ang khe phai hana khe. Hingkhe borok khe BJP meeting tha hala. Khe aro ano khe Motha de ha, Motha ya de siya khe.